Gente, me dio ganas de grabar un video largo, pero hubo un problema. Quería grabar afuera, pero apareció una alerta de tornado y todos van a preguntar por qué. Pues les voy a enseñar cómo está el clima. Bro, mira cómo está esto. Esperen. Miren cómo está. Ay, no. Ay, no. No puede ser que me dio ganas de grabar un video largo. Ay, no era la bocina, eso es ahí. Esta bocina no, más bien es mía, muchas cositas. Ahí saluden a los fans, a mi papá. Y pues aquí debo de estar encerrado grabando los vídeos. Pues bueno, un momento. Pues voy a enseñar un cuadro no tan vacío, que es el de mis hermanas. Todos van a preguntar por qué se ve tan bonito. Mi hermano me deja entrar ahí. Mi hermano nunca me deja entrar. Me deja tocar su peluche, pero ya que estés, yo que juega al Walmart. Ese soy yo, XD. Otro espejo por acá. Ay, no. Un aire. Ay, a lo mejor me salgo, ya me muero de calor. Este airecito que no nos sirve. Porque yo quiero grabar en Semante Anar. Bueno, una bocina que ni siquiera es mía. Es más bien de mi tía. Bueno, de mi tío. Porque mi tío se fue a otro país a trabajar. Ay, por cierto, su nombre es mi tío José. Su nombre es José. Y mi tía Liz nos regaló la bocina. Tenemos el soportito, porque creo que no le gusta meterlo en el suelo. Y una bocinita chiquita que de todos modos suena dura. Esta chiquita de todos modos sí suena dura. Luces cuando luego ese lanza unas bolitas, ese es el que cambia de colores y ese es el que lanza unos como bichitos, como larcecitos. Quiero jugar afuera, pero hay una alerta de tornado y nunca puedo salir. Así que me van a acompañar a sobrevivir. Como saben, ahí está muy feo el clima, como les enseñé. Ya mejor cierro, Ahí lo puedo ver, pero bueno, vamos a enseñarlo. A ver si ven. Está bien feo, ¿verdad? Está bien feo. Y este es el cuarto de mi mamá y mi papi. Y como le pedimos prestada, pues la bocina, pues por eso ahí está. Otro espejo que no nos sirve para nada. Pues bueno, caminar. ¡Uy! ¡Ah! Qué ganas de hacer un bodrito. O tengo una buena idea. O me escabullo acá adentro, o no quepo. No entro. Me voy a comer unos huevitos chupicha. Y lo vamos a cortar. A ver, vamos a cortarlo. Oye, papá, te quiero contar algo. Celular. Bueno, Muchas cosas pueden ser mentira. Vamos a cortar el huevito chupicha. Lo voy a apuñalar. A ver, bien cómo se me ve bien rica. A ver, vamos a... No, no puedo. Entonces congeló. Espérenme un rato, gente. Por fin corté el huevo. Rico huevito. ¿Un poquito de sal? Sí, por favor. Y vamos a cortar el segundo huevito chupecha. Bueno, vamos a darle el último semaní. Adiós, huevito chupencha. No, tengo una vida que vivir. Adiós, huevito chupencha.
Gente, creo que lo partí mal porque ese lo corté de ladito y este lo partí mal. Bueno, vamos a pasar. No me matas, adiós. ¡Ah, mi mano! Ahora sí se ve rico. Bueno, déjenme echarle un poquito de sal. Salerito. Bueno, me dejan un momentito. Corte de sal. Bueno, a probar el huevito chupica. Vamos a probar este huevo. Está rico. Ahora el huevito. Parece bocinita. Como de esos conciertos. Ahora sí, a darle un buen mordisquito. Vamos a ver qué hace mi papi. Porque escuché que salió y no tengo. ¿Qué hace mi papá? Y está bien feo el clima. Vamos. Vámonos. Vamos por él. Vamos con él. ¿Qué andas buscando? Nada, vine a ver que iba a empezar a llover. Vamos a acá. Está comenzando el torneo. Miren cómo está feo del clima. Porque va a haber un torneo. Vamos a meternos. Vamos a buscar un sultanito. Bueno, lo primero a comer. Vamos a comer. No. Un pedacito rico. ¿Qué hay acá? ¡Oh! Una yema. Me la como. Está rico. Está rico. Me moví el teléfono. Ahora tenemos otro huevo. A comerlo. No, mi gemita. Recuperé la yema, pero lo saqué al huevito. Intentaré sacárselo. Pues fue bien fácil. Pues fue bien fácil. Esperen, ahí voy a cerrar la cuenta de la sala. Bueno, las yemas me las guardo. Yemas de mar. Al que le agarra cariño por tomar, díganle a su papá borracho que eso le voy a regalar. Nada, mentira, no se lo voy a regalar. XD. Hielo. A ver, vamos a ver. ¿Está allá abajo? Pues nada para tomar, güey. Como no hay nada para beber y me voy a quedar muerto de sed y de calor. Bueno, ahí tengo el ventilador de... no sé. Y otro airecito que sirve pues por igual echar aire. Pero es más chiquito. ¡Ay, qué rico! Y este trae 3 niveles como el ventilador. Este botoncito es para que se muevan así. Ven. Bueno, gente, vamos para nuestro sótano que parece baño. Pero vámonos. Listo, llegamos. Bueno, vamos. Ay. Está mojada, sí está.